Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫурчӗ хӑнасене йышӑнма хатӗр. Ҫитес эрнере кунта Шупашкарти 10-мӗш кино фестивалӗ пуҫланать. Уява мӗнле хатӗрленнине паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗрӗслерӗ. Ҫеҫпӗл ҫуртне иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫамрӑксен театрне пама йышӑннӑ. Артистсен чылай ҫул хӑйсен кӗтесӗ пулман. Иртнӗ 20 ҫулта трактор тӑвакансен культура керменӗнче ӗҫлесе пурӑннӑ. Яланах шаннӑ, яланах кӗтнӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн правительство пире пачах та совсем пӑрахса яман ӗнтӗ пире. Яланах наградисене те панӑ, орден-медаль таранах ӗҫлесе ҫитрӗмӗр, ватӑлса та карӑмӑр. Ҫапах та юлашки... Кӑмӑл-туйӑм ҫамрӑк вӗт. Кӑмӑл-туйӑмӗ ҫамрӑк-ха вӑл. Кӑмӑл-туйӑм ҫамрӑк пулсан ҫын нихҫан та ватӑлмасть. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ калас килет ӗнтӗ. Пӗтӗм коллективран та, хамран та ҫав тери пысӑк тав. Тем тӗрлӗ савӑнӑҫ та пулнӑ пурнӑҫра. Ҫакӑн пекки савӑнӑҫ курман. Ҫурта тирпей-илем кӗртме артистсем хӑйсем те нумай вӑй хунӑ, пӳлӗмсене юсанӑ, хӑтлӑх кӗртнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта театр, юрӑ-ташӑ студийӗ уҫасшӑн. Куравсем, мастер-классем, фестивальсем ирттерме пуҫламалла. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче театрта пӗрремӗш пысӑк уяв, Пӗтӗм халӑхсен кинофестивалӗ уҫӑлӗ. Хӑнасене кӗтсе илме йӑлтах хатӗр. Фестивале халалласа сӑнӳкерчӗксен куравне те йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсене ҫурта юсама хӑйсен тӳпине хывнӑшӑн тав турӗ. Пултарулӑхра ҫитӗнӳсем сунчӗ. Юбилейлӑ 85-мӗш сезона ушкӑн чаплӑ сцена ҫинче кӗтсе илме ӗмӗтленет. Пысӑкран та пысӑксем ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ. Эпир фестивальсем ирттеретпӗр. Республика шайӗнче эпир ирттеретпӗр. Тӗн, ну, хамӑр Раҫҫей шайӗнче фестивальсем ирттеретпӗр. Анчах та пирӗн чӗнсе илес пулсассӑн ҫакӑнта ҫак ҫурта, ҫурчӗ пур паллах, анчах та ҫавӑнта сценине тӑвасчӗ. Ҫав пысӑк хитре илемлӗ сценине тусассӑн пире питӗ чаплӑ пулатчӗ тесе ну, ыйтас кӑмӑлсем пур.